Ukungena nabasebenzi ebebesebenza naye umfowethu. Ayizuba intshumayelo ende. It's just two statements that I want to argue in between them. In the records of Job, chapter number 27, I'm reading verses number 8, and also Philippians chapter number 1. I'm reading verses number 21. Job records in verses number 8, the 27th chapter, "For what is the hope of the godless when he is cut off? When God takes away his life." Liyini ithemba longenaNkulunkulu uma esuswa? Uma uNkulunkulu ethatha ukuphila kwakhe. And then Paul addressed the same issue from a different perspective. He says, "For me to live is Christ, to die is gain." Ngokuba kimi ukuphila Kristu, ukufa inzuzo. Masithandaze. Father, we thank you for this time to look at your word and hear what you are to say to us. We pray for simplicity, we pray for understanding. We pray for the change of our lives and the hearing of your word in Jesus' name. Amen. Ngiyacela ukuba ningivumele nje ngingamemezi, ngikhulume nje kanje, just for us to reason around the two statements sikaJobe noPaul. Job is in the Old Testament, Paul is in the New Testament. They coming from different covenants. The Old Testament covenant and the New Testament covenants. But into yabo ihlangana, when I look to the statement, it's a conclusion from an observation. Khona izinto ongavele uzikhuluma ungazange wacabanga. You must have observed something, made some evaluation, then from there establish your stance. It sounds as if it's a concern now Job puts. Uthi ngokuba liyini ithemba lomuntu uma esuswa? So he's looking to life beyond the life we have. He's looking to life after death. Usuke uhlakaniphile uma ukwazi ukudlula, udlule nethuna, uyobheka ngale kwethuna and say to yourself, "What shall it become of me?" Ngicela nithi amen. Amen. David said the other day in the book of Psalms, "Lord, teach us to number our days, then in it that we might gain wisdom." He says, "Teach us to number our days, and then in it that we might obtain the heart of wisdom." Sifundisa ukubala izinsuku zethu ukuze sizuze ukuhlakanipha. Paul is, what do you call, David is saying, there is a way yokubala that does not give numbers but would give wisdom. He says, "Lord, teach us to number our days." Out of numbering, we don't come up with the number, but we come up with wisdom. It is when you decide to see life beyond breathing and eating and see life beyond the grave. Istatement salabo baba bobabili, liyini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu umphefumulo wakhe usuka kuye? The statement says, vese umphefumulo uzosuka. But can you have something that will sustain you even umphefumulo sokususiwe? Yini ongayethemba ukuthi noma umphefumulo usuka, but I still have life? Liyini ithemba? Usho ukuthi kunethemba othemba noma usufile. Mayibonga Nkosi. Amen. I'm saying Job is aware in his statement. He points to the, ngamanye amazwi uthi. Uma ungenaNkulunkulu uphila uthembeni emva kwethuna? Jesus. Ngokwakho uJob uyabona ukuthi after the grave there must be something uzovuka uyibambe ngale kwethuna, ukuthi manje makwenzekile wahamba ungenaNkulunkulu waze wafika ethuneni, uthembeni? So isibindi sokuya ethuneni siba sethembeni ophila kulona. Hey Nkosi. Mayibonga Nkosi. Amen. Khona elinye isonto ngakusonta kulona u-anti wami elalithi, "Ithemba lami gonyuka nalo ngingene ngale endumisweni." Ngicela nithi amen. Amen. So the argument that Job is raising is saying, Job uthi, "Hayi no, sengibonile, yabona." When we're talking about Job in the Bible, for those who have been to church nabanye abangayanga esontweni, especially labakade behlezi esihlahleni, ngoba kuthiwa ubelazi iBhayibheli, ubebachazela khona bebhizi material, bachazela. When you check the scriptures, Job was not just an ordinary man, a very rich man, extremely filthy rich. Ngoba wayecebe, waceba kwaze kwadina uSathane, yabona. Mawuceba kudinwa abantu below level. UJob waceba kwadina uSathane himself, wangena indlela wayesukuyo kaNkulunkulu, wathi, "Kwenzakalani ngalo?" Ngicela nithi amen. Amen. So when you're talking about that one, awusukhuluma njengomuntu nje. So Job is looking to his life and nayo yonke into akade nayo empilweni seyishabalele. Usethi, "Uyazi, akufuni uyithembe yonke le ngoba ikwazi ukuJoba ethuna." Says into embi ngayo yonke lento iphelela ngale, mase kufika ethuneni ayikwazi uku-addressa the issue of death. Sethi, "Sengiyabona ukuthi wonke okuphila kufuna abe noNkulunkulu ngaphezu kwemali, noNkulunkulu ngaphezu komsebenzi, noNkulunkulu ngaphezu kwegama elihle, abe noNkulunkulu, because uNkulunkulu is able to address the issue of death." Liyini ithemba longenaNkulunkulu uma kuthathwa ukuphila kwakhe? Then Paul says, as I'm pushing toward closure, then Paul says, "For me to live is Christ, to die is gain." It's the same statement, but sibekwe in different to what you call. Paul is saying, "Yasengibonile kuyinzuzo ukufa kanti ufe kunoKristu." Hey Nkosi. In the statement of Paul, he defines life as Christ. Ngamanye amazwi, uma ubuza uPaul yini ukuphila, uthi uKristu. Uma abanye bethi ukuphila ukusebenza kahle, uthi uPaul, singakayi emsebenzini, asiqale kuKristu. Uma bethi abanye ukuphila uba nemali, uthi, singakayi emalini, asiqale kuKristu. For me to live is Christ. And then he says, upon that, to die is gain. Kusho the isiqiniseko sokuphila after the grave is because once I was living before the grave, Christ has been my life. Ngoba uKristu bewukuphila kwami. So nethuna lisenamandla okumuka ukuphila. Ngiyophila noma sengifile, because when I was still on this side of the grave, Christ has been my life. Hey. For me to live is Christ, to die is gain. Amen. This statement of Paul can be backed by a statement of Christ himself when he spoke to this lady in the Bible, igama lakhe kuthiwa uMartha. Mayekhuluma naye uthi kuyena, "I am the resurrection and the life." Usho uJesu utshela lo ntombazana, uthi uJesu, "Mina ngiwukuvuka nokuphila." Bese ethi, "He who believes in me shall not die." Loyo okholwa yimi akasayikufa. Bese ethi, "Though he dies," noma kwenzeke efa, "but he shall live." Ngamanye amazwi, uJesu becomes an assurance of life before and after the grave. Umuntu ongamthemba ngempilo yakho uJesu. Ungabi nesibindi sokuthi noma ngingafa kanti uJesu akekho. Hey. Mangiphinde ngoba le ntshumayelo siyaphela, mdlali we-keyboard. I'm saying ungavumeli ukuba nesibindi sokubheka ngasethuneni kanti uJesu akekho, ngoba uyedwa unqoba ithuna. Is an encounter. encounter with Jesus, when you have decided to make him your Lord and the Savior, then you have boldness, you have courage to face death. Because uyazi ukuthi lo Jesu kuwe yilo nqobile ukufa. So ukufa noJesu akusikufa. The New Testament will tell you ukulala. When you die and Jesus is in you as your Lord and Savior, awufanga, ulele. Hey Nkosi. And Paul record to the Thessalonian church, he says to them, ngokuba bonke abaleleyo bawulizwa icilongo, angathi abafile, uthi bonke abaleleyo bawulizwa icilongo lekhala, bakhuphuke bamhlangabeze. Uyalala uma uJesu uficwe ukufa, kanti uJesu sekakwena, awufi, uyalala. Ukufa kufika kanti uJesu usengakwena, awufi, uyalala. Hey Nkosi. I'm gonna make this, what do you call them? Take my seat. I have observed life, ladies and gentlemen, that it's a very obvious thing. You also know. Maybe you have never noted. Do you note that ingane iba nezinyawo esiswini kodwa ayihambi? I thought I was talking to you. Noma ningathi amen, noma ungajwayele ukuthi amen. Sawususho ngoba umfundiso. Now I'm saying ingane iba nomlomo kodwa ayihlafuni lutho. But isesesiswini. Oh. Nangiphinde, bantwana basekhaya, nje iba nezandla kodwa ayithathi lutho, isesesiswini. Hey Nkosi. Now, then, when I was growing up, I thought I would take the lane yama philosophy. Kusho seyiziqhamukela ngaphakathi ngoba nakho ngikwazanga ukuyitadisha. Then through observation, I've concluded in this way. Lezandla, lezinyawo, lamehlo, lomlomo ayikudinga esiswini. Wayiba nakho is because mayisuke esiswini la iyakhona. Uhanjwa ngeenyawo, ubanjwa ngezandla, ubonwa ngamehlo, kukhulunywa ngomlomo. But ayikutholi ngala. Angiphinde, ayithi mayisifika la kuthiwa nanku umlomo, ayithi mayisizele kuthiwe nazi izandla, ifika nakho. Angiphinde kodwa yonke ingane ezelwe ifika nanke kwakhona efika kungasekho kuthiwa i-abnormal. Ngiphinde ogcina, I'm saying iphuma esiswini nezandla, ngoba mayifika ngala kuphilwa ngezandla, mayifika lemhlabeni kuphilwa ngamehlo, konke lokhu, kodwa ayifiki kungekho ikuthole ngala, iphuma nakho. Ngamanye amazwi ithi sesesiswini ibe ne-assurance yokuthi uma ngiphuma la ngiyophila ngale. Hey Nkosi. Angiphinde, bazali bami, uma nje isesesiswini inesiqiniseko sokuthi make ngaphuma la esiswini, la kuhanjwa khona ngiyohamba, la kukhulunywa khona ngiyokhuluma, la kubonwa khona ngiyobona, ngoba ithi isesesiswini ithole zonke lezi zinto ezidingwa ngala. So as Christ Hey Nkosi. ungadluli la kanti awuhlangana ngala. You are risking your life to live without Christ. Hey Nkosi. I pray for you and pray yourself that death does not come. Unganayo Christ. Sithandaze. Ezulwini sihlalo sakho sobukhosi, emhlabeni senabelo senyawo zakho. Wengamele konke ukubusa konke.